A šta je bilo, o čemu se radi? O čemu je problem? Ma, trebao da buš ovaj tunel, razumeš, do Novog Sada. Kakav tunel do Novog Sada? Odakle? Ne valjda iz Manjače? Nije iz Manjače. S Fruške gore, razumeš, treba Rumu, probiju Frušku goru i do Novog Sada. Naopako! Još gore! Di to da mi kažeš? Sa sremačke strane da otvore dozvoljen prolaz do nas? Što? Ti normalan? Pa ne, ja vidi. Ja bolj da sam umro. Ja bolj da sam umro nego da dočekam ovo da se Nemate desi. problem, umrecite do tada, mislim, sigurno. Mrš, džukelo jedna. Što ja? Sram te bilo na krstačima ovdje da se smeješ. Nema umiranja kako ti misliš do sudnjega dana. Kod naš Čvarkova, kad odemo u penziju, situacija kreće da se okreće u suprotnom smeru. Jer mi ne umremo dok nam se ne vrati posljednji dinar što je uložen u penzioni fond. Jel ti jasno? E sad prekini dalje. Što se ti tako nerviraš, Đorđe? Ja šta se nerviram? Ja šta se nerviram? Da. I ti to mene pitaš toliko godina. A što se nerviraš, brate, probit će tunel Milina. Nerviram se, Dragane, za tvoju informaciju, jel ti ne znaš pošto si dođeš. Zato što nam predstoji okupacija. Okupacija u 26 lika. Ali ovaj put ne od Nemaca, već od Sremaca. Imali smo put koji ih je zadržavao tamo di su. A sada koji im ovako pravolinijski probiju, evo ih, čoveče, izvolite. Šta pričate? Pa i ovako su mogli imati put preko Fruške gore, pa preođete. Nemaš blage veze i Pa ti šta? se isto dođe. Ej, slušaj da ti kažem, pa što nisu došli? Koje je tvoje objašnjenje logično? Zato što je krivina, čoveče! Njih je krivina u Irigu lakat! Zadržavala godinama! Ne znadu da voze. Jesi vidio rut tablice kako vozi auto? Jesi vidio nekad kako rut tablice vozi auto? To ti onda valjda sve jasno. A sad ako pravolinijski ovako bude, evo ih, dolazi ih na stotine hiljada. Na stotine hiljada. Jedan komšija moj, neki Zvone, što se doselio iz Mitrovice, on mi kaže, ja sam mislio, kaže, da je ovo za menjač, on kaže ovo, da to služi da ruku nasloniš. Jer on nije nikad promenio brzinu. A sad, kada bude tunel, moće i u prvoj da dođu do nas. A daj, Stotine molim. hiljada s brisama.